seumangat rahmat meuhambo, keunoe leupah le u dalam donya. Nibak malam nyoe wahé Teungku, oh, ca-e bak jamoe leupah that gura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pendengar ataupun nyang kalon syedara kamoe banmandum, bak saat nyoe ka meurumpok lom deungon acara, yaitu Syair Bak Jamoe di Aceh TV. Insya Allah, syair-syair nyang ka neukirém keunoe u Aceh TV banmandum jinoe lôn baca dari awai sampai teuleusoe treuk. Mudah-mudahan geutanyoe banmandum sehat tuboh, sehat pikiran, sehat banmandum. Jadi supaya deungon sehat, tanyoe sabe-sabe tasyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena oleh Allah geubri sehat badan, sehat pikiran, sehat dumpeue-dumpeue, ék takeureuja sehingga meuteumé raseuki. Ya, jadi bèk tuwoe geutanyoe syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin lagèe biasa beurokon hana luar biasa dan hana biasa di luar. Jadi bak jamoe ca-e atau ca-e binéh blang, di sinoe troh ngon-ngon syedara-syedara atau penggemar-penggemar. Na ureueng-ureueng nyang ka trép, ka biasa geujak, na ngon trép mantong jak-jak. Jadi ka trok. Nyoe memang lagèe haba ureueng awai peugah kan. Eungkôt tho karéng seubot. Nah, na cit peunyakét thot, nyoe kon peunyakét thot, ureueng thot, ka trok teuma. Toh minyeuk khie beutang keureukot, teuh muwat-wat bak thot meugisa. Nyoe cit minyeuk khie, ya? Ya, minyeuk khie. Pisang. Minyeuk khie beutang keureukot. Muwat-wat. Bak thot meugisa. Meugisa. Nyang penting that tanyoe hanjeuet muwat-wat. Hanjeuet muwat-wat. Ya, jadi tamte beuneung woe bak punca, ha? Ka leupah jaroe, ka leupah beuneung. Ka leupah beuneung, ka leupah kheun, ka leupah haba. Ka leupah haba. Jadi mudah-mudahan, pemirsa kamoe, nyoe Teungku Udin, alias Leubeh Muda. Ya. Na ureueng kirém saleuem, Cik. Oh, bi ka tuwoe sigohlom takheun nyoe. Oh, sigohlom takheun nyoe. Takheun nyoe dilèe takirém saleuem nyang phon that lé keu ureueng nyang penggemar. Penggemar ilèe. Penggemar. Oh, nyan na nyang leubeh gemar. Hai meutuah jih meunyoe TV ka reuloh geujak peugöt. Geujak peugöt. Peureulèe kalon. Ya, hana tuwoe saleuem kamoe ilèe, yaitu kepada syedara-syedara kamoe, lagèe peunai kheun nyang nonton ca-e, daerah Maheng, oh nyan daerah Indrapuri, sampai troh keudeh Ujan Tho, ha? Tanjong. Oh, Tanjong, oh, bèk tuwoe keu Yahla. Yahla. Yahla nyang ka geuduek, oh. Yahwa Teubi. Ya, Yahwa Teubi. Wah, geujép kupi na keudeh. Teumasok, oh, Cik Amir, eh? Cik Amir. Nah, jadi hana tuwoe. Dan hana tuwoe cit, saleuem mamèh ulôn tuan dan saleuem mulia luwah raya. Bak watèe nyoe nyan keu syedara kamoe teumasok rakan jameun, nah. Pak Mahfud. Pak Mahfud. Pak Mahfud nyoe. Ilèe na kalon droe, droe jak-jak ngon jameun ilèe. Jameun ilèe. Ngon gurèe. Ngon gurèe. Ngon Syekh Arif. Syekh Arif. Nah, gobnyan masa nyan tugaih deh daerah Aceh Barat. Na geupeugah bak lôn, nyang geupeugah nyoe, si Tobai tajak geujok di tuek, Jareung tajak geujok tika. Ya, hai ka, meunan lah. Meunan. Jadi mudah-mudahan, nyoe keuh, dah hana tuwoe, ka tuwoe lom, keu ngoh cari kamoe. Ngoh cari lam thim pih nyan, pih nyan hana mangat, hana geu-eu. Ha, takeutok watèe. Ya. Alhamdulillah, tuah meukatok. Nibak watèe nyoe ca-e lôn mula, ubena nyang troh. Rakan beuh sinaroe ca-e bak lôn nyoe bandum lôn baca. Nyoe peunteng that-that rakan sinaroe. Budaya nanggroe tanyoe peulara di lôn hai rakan, sabe di sinoe budaya nanggroe cit ulôn jaga. Budaya ca-e baca tiep uroe, wahé adoe bak jamoe tuha. Ngon na Aceh TV ka laén bagoe, budaya Aceh nyoe jeuet tasiar u luwa. Seulama na Aceh TV meubina sinoe, ca-e hai adoe ka le lom nyata. Le that peungarang abang ngon adoe bak masa jinoe lahé lom teuma. Meunyoe barokon cit na hai adoe, tapi ureuëng nyoe rugoe meurika. Óh lheueh geurika peuduek lam sagoe, geubahan meuho. Wahé syedara, ngon na Aceh TV, ayeueng han bagoe. Lheueh geurika ca-e nyoe ka jeuet lôn baca. Óh watée tabaca lagée watée nyoe ka ureuëng deungoe, wahé syedara, jeuet keu naseuhat bandum geutanyoe. Wahé adoe bandum peumirsa, peunteng that teupike keudroe, budaya ca-e nyoe beutapeulara. Nyan, Teungku Ding. Deungon na tapeugét program ca-e di Aceh TV, ka ramé ureuëng le deuh peungarang-peungarang tu. Saya beureukan, tapi hana sijeuet peungarang, rupanya si inoe dum pun tak cok luwa. Nyoe ladôm. Tengok ureuëng pun di Medan dah dulu. Padahai bak droe tu. Bak droe tu. Nah, nyoe tameulayeue ju. Aja tameulayeue. Judul phon. Judul phon nyan. Sulan Krueng Sabe. Nyoe saboh syair judul jih Udeb Seungsara. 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 Ruslan Krueng Sabe. Sabe, ya. Sabe Krueng hana rayeuk. Hana, Sabe, ya. Gampông ulôn tuan, nah. Ya. Kepada adik Ruslan, mungkin adik Ruslan hana ca-e ka trép geukirém, tapi hana geuteumé saksikan, kadang kana ngon satelit agak kureueng, hana meuteumé lom. Tapi hana masalah, geudeungoe lé ureuëng laén, nah. Ya. Judul ca-e Udeb Seungsara. Lôn kalon buleuen ka hana lé trang, lôn kalon bintang hana lé cahya, lôn kalon tuboh tan lé harapan, tuleueng lam badan ka deuh u luwa. Ulôn taseudeh lagée nyoe macam teukeudi Tuhan, wahé syedara, tuboh lôn sakét dililet malang, seudeh hana ban, wahé syedara, urat ngon kulét ka habéh leukang. Soe nyang pandang ilée ié mata, pijuet ngon tuboh, awôh ngon badan, tieb uroe Tuhan di ateueh tika. Hanjeuet lôn ingat, hanjeuet lôn paban, teukeudi Tuhan teutab lôn saba. Dapih dihina lé rakan-rakan, tapi lôn tuan han putôh asa. Kareuna ulôn nyoe keundak Tuhan, beuna neupaham, wahé syedara, adak neuhina, beungéh di lôn tan, óh weueh meujan-jan lôn rhot ié mata, wahé peumimpin nyang ulôn sayang, ulôn neupandang cukôp seungsara, hana lôn harab neujok bantuan, tapi harapan gaséh seutia. Ulôn meudoa uroe ngon malam, mohon bak Tuhan beuamphon desya, ubena desya lôn lakée amphon. Neubi rambon asoe syeuruga, sabab di donya seudeh that untông, meugulong-gulong dalam deurita. Watée lôn ingat ié mata jitron, pakon udeb lôn cukôp seungsara. Enoe kheueh haba ceurita ulôn, meubuleuen meuthon dalam seungsara. Badan lôn sakét treb that ka meuthon, nyang na jeuet di lôn ba peugöt rika. Nyan pih kon carông mantong meuron-ron, kareuna han jeuet tron lôn jak keureuja, ka kheueh lam tika rika lôn suson keu ubat rihon dalam seungsara. Dari Ruslan Gunung Santri. Memang sedih. Memang gobnyan lagèe nyan, han jeuet. Sakét. Allah. Nyang na nyang kuasa tu. Na jeuet teumeuléh-teumeuléh. Nyang tajak teungoh-teungoh. Tajak. Sakét, sakét kan. Badan keuneuk thon ka bacut. Lôn jepit-jepit, na seumangat bacut. Na seumangat bacut. Nyan kayém kirim-kirim acara-acara nyoe bak acara-acara ho laén lah. Ya, jadi na peununggo ka geukirém jih keunoe u Aceh TV. Alhamdulillah, syair Ruslan dari Krueng Sabe ka ulôn tuan baca deungon judul Udép Seungsara. Alhamdulillah, na watèe teungoh lôn woe gampông, tacok langsung untuk jama adék Ruslan. Kadang na ureueng nyang tem weueh kan. Yo tajak ngon Honda teujeuet je. Yo, jinoe ka goe lom. Walaupun jeuet balap ti. Ada hana ranté di trok. Trok. Ada hana ranté trok ji ke? Ya. Nyan saboh syair tanyoe Udép Seungsara dari Ruslan Krueng Sabe. Kemudian